Mi no por bisa dje kompanianan ei, por ehèmpel, mi por bisa sí ku den e petishon kasi pa likides ta 200 mion i ta solamente 72 mion CFT bai di akuerdo. De e parti ku nan no bai di akuerdo kuné tin semper drecha kaya. Tin semper kumpli ku responsabilidatnan primario di gobièrnu ku ta afektá e pueblo di komunidat akinan di Kòrsou direktamente. Ken ta simplemente salario di hende so ta kosnan ku nos tur ta kome i bebe di dje tambe tin mará i Kòrsou wòrdu ningá. Ki dia gobièrnu di Kòrsou ta informá parlamento di Kòrsou ku shonnan lo mi no por drecha kaya òf tin bai buska un otro manera di drecha kaya? Por ehèmpel, un ku nan ku mi ta kòrda for kabes es un lista di temanan ku tin pará riba e fondo ei ku Kòrsou no a risibí sosten riba dje, signifiká Kòrsou tin ku bai posiblemente den su propio presupuesto tuma sierto desishonnan pa wak kon e ta hasi kumpli tòg. Anto e temanan aki mi ta haña mester informá parlamento di Kòrsou i komunidat di Kòrsou ya nos tur sa unda nos ta pará i e por sòru pa baha e preokupashon enorme ku ta biba den e komunidat i fonan kiko ta e para ku mi mañan a base di e trayekto aki ku Hulanda.